Kazu omisídiu ne'ebé rezulta inan doben ida ho kondisaun grave ida tenke lakon vida ho kosok-oan ne'ebé seidauk tuur ahi ne'e, husik hela tristeza boot ba família, amigus no komunidade timoroan tomak. Ho problema dezentendimentu familiár nu'udar feen-la'en nian ne'e, mak rezulta aktu krueldade ne'ebé la'en ne'e halo ba feen ho oan kosok-oan ne'ebé sei iha hela isin. Maske husi kronolojia ne'ebé viziñu sira haktuir rona katak, husi matebian Berta Soares ho nia la'en istori malu, maibé viziñu sira rona de'it lia istori malu nian ne'e, hanoin katak ne'e problema baibain sira ne'ebé akontese iha família ida-idak, hodi viziñu sira mós la envolve iha problema interna família nian. Maibé husi lia naksalak ba istori malu sira-ne'e halo diabu demóniu domina ona iha suspeitu ZRX nia ulun, hodi lori tudik sona mate loos nia ferik-oan no oan bebé ne'ebé sei iha hela isin. Husi lia sasin viziñu sira ne'ebé haktuir kronolojia ne'e mós akresenta, bainhira istori malu lori minutu balun, rona ba inan doben ne'e lian la iha ona. Maibé oan feto husi suspeitu ho vítima nian ne'ebé ho idade foin tinan 2 ne'e, mak tanis halerik hela hodi bolu nia amá, no la'o tutuir nia aman ne'ebé hanesan suspeitu ho isin-lolon raan no kaer hela tudik iha liman. Tan ne'e viziñu sira ne'ebé hela besik iha uma vítima nian halo tentativas atu bele aproxima, maibé tan suspeitu ZRX ne'e kaer hela tudik iha liman, maka viziñu sira hola alternativa seluk, hodi bá informa iha autoridade seguransa postu Cristo Rei nian, tan haree katak suspeitu ne'e isin-lolon mós nakonu hela ho raan. Ho nune'e liu de'it minutu balun, polísia mós to'o kedas iha fatin akontesimentu, no bolu kedas naran suspeitu nian, hodi suspeitu ne'e hatán kedas no lori nia an entrega ba iha polísia. Lia sira-ne'e viziñu husi suspeitu ho vítima nian fó ba imprensa nasionál SM News bainhira bá direta fatin akontesimentu, hodi haktuir kronolojia akontesimentu ba kazu asasinatu ne'e. Akontesimentu ne'e kalan sekitar jam 11 ba leten. Antes ne'e atu problema saida-saida ami la hatene, maibé akontese kalan momentu ne'e kuaze jam 11 ba leten ne'e, problema ne'e alin ida sai, halai sai ba iha estrada. Alin ne'e, alin ne'e ida be matebian nia alin rasik. Matebian nia alin rasik. Hela hamutuk ho matebian. Hela hamutuk ho matebian, sira na'in matebian nia alin ne'e sira na'in tolu mak ne'e. Mane ida, feto na'in rua. Sin. Entaun sira ida-ne'e halai sai, ida-ne'e halai sai, nia halai sai kalau sekitar jam 12.30 hanesan ne'e. 12 liu. Ya, hanesan ne'e halai sai ba ne'ebá, entaun ha'u mamunu hela kraik iha masih ada estrada, besik estrada ne'e. Entaun ferik-oan masih ada ha'u fanu dehan, "Ipá, sei problema hela de'it, mana ne'e lian la iha tiha ona." Ohin masih ada mana ne'e lian la iha, agora maun ne'e mak hakilar-hakilar bolu sira. Labarik. Sira-nia uma iha. Ha'u-nia uma mak ne'e. Oh, entaun mana ha'u-nia uma mak ne'e, sin, sin. Entaun ha'u be, ha'u hadeer mai, ha'u loke odamatan ferik-oan sei dehan lalika ne'e, problema ema família nian, ita lalika be mete. Entaun ida fali be alin ida bá halai bá monu ne'e, nia dehan ha'u-nia biin ema, ha'u-nia maun sona tiha ona. Ida-ne'e mak ha'u sente ha'u rona ida-ne'e, sobriña ne'e hatete, sobriña ne'e kan iha liur hela hatete bá tama hatete hanesan ne'e, ha'u sente la di'ak, ha'u sai mai. Ha'u sai mai, ema la iha. Iha mak be viziñu ida-ne'e naran Azito, ho ha'u, ho ida vítima nia alin ne'e, ho ida matebian nia alin ne'e. Entaun ha'u sei bolu tan be señór kolega ne'ebá ne'e, Flávio, sei bolu nia mai apoiu. Entaun alin feto ida fali bá bolu nia primu naran saida. Entaun ami sente ha'u dehan, se hanesan ita na'in-haat, ita na'in-lima, di'ak liu ita sapa para hadau tiha labarik, tanba labarik ki'ikoan ne'e, ne'e, ida-ne'e triplek hanesan ne'e, taka hanesan ne'e. Entaun labarik ki'ikoan ne'e hamriik de'it iha ne'e, mak tanis, tanis, tanis bolu be, bolu nia amá. Mas ida suspeitu ne'e la'o bá, la'o mai iha uma laran tama tiha, sabe tiha odamatan. Nia tama loke odamatan, nia sai mai, sabe tiha odamatan. Mas matebian iha laran tiha ona. Entaun nune'e, nune'e, ami rua Apeu mai to'o tiha ne'e, entaun Apeu dehan hanesan ne'e, "Maun ade, ami liman ladún di'ak." Entaun ami rua fila fali, mai fali husi ne'e, ha'u hafuhu, hafuhu husi ne'e. Memang ami hetan nia kaer tudik, mas isin sira-ne'e raan hotu. Ida-ne'e mak hatete ba sira, oh, pasti nia oho nia feen. Entaun ha'u bá fali langsung hatete ba kolega Fábio. Ho be alin feto ne'e langsung ba kantor polísia. Entaun maun maka kontaktu ba polísia? Nah, ha'u ne'e antes ne'e la hatete. Kalau kuaze 30 menit resin sira la bá hatete polísia. Sira hatete nia maluk sira, telefone nia maluk sira, seidauk atende. Ha'u sai bá mak hatete ba alin ne'ebá Flavio. Ne'e mak ho ninia be matebian nia alin ne'e. Nia mak tula duni bá hatete be masalah eskuadra polísia be Cristo Rei nian. Kalau sekitar 15 menit, polísia mós to'o kedas iha fatin. Antes ida maun sira hahú ne'e, maun sira mai konsege. Ami atu hakarak atu mai salva nia oan maibé ami sei hanoin hanesan tanba ida fali nia primu ne'e liman la di'ak. Sin. Entaun ha'u dehan ita bá salva ka ita hanesan ruma nia nervozu nia sona tan nia oan, ne'e problema ida tan. Ou nia halo kanek ita, ne'e mós problema ida tan. Di'ak liu ita asegura, tanba ami besik hanesan ne'e, ami rona alin feto matebian ne'e lian la iha tiha ona. Ne'ebé ninia rona nia hakilar. Ya, hakilar mós la iha tiha ona. Hakilar mós la iha. Ida-ne'e mak sira hein to'o polísia mai, entaun polísia mai to'o tiha ne'e. Polísia mai tama to'o tiha ne'e. Fábio ne'e lori polísia mai tama to'o ne'e. Ha'u iha hela be hanesan sudut ne'e. Entaun polísia mai, polísia ne'ebá hakilar. Dehan, ne'e ami polísia. Ami polísia. Entaun bolu nia naran, Fábio. Bolu nia naran to. João, ne'e ami polísia. Entaun João mós ida-ne'e, ida suspeitu ne'e langsung sai mai, xave odamatan ne'e dehan. Nia la'o sai bá, prontu. Nia hatán. Nia hatán kedas nia la'o tun hanesan. Entaun polísia mós lori lampa ne'e leno. Teno kona nia, nia mós ne'e raan hotu. Ne'ebé to'o ne'ebá, polísia hanesan de'it nia, asegura tiha nia. Entaun ha'u langsung haktuir sai husi ne'e, ha'u hatete ba polísia dehan hanesan ne'e. Polísia, ita bá loke odamatan tanba nia kayaknya nia sona nia feen, nia oho tiha nia feen. Nia alin ida matebian nia alin na'in ida, ida imi ne'e ba polísia ne'e, ho suspeitu nia alin mane ida, ho ida tan. Matebian nia alin ida tan. Ami na'in haat tama ho polísia, ami tama mai, loke odamatan. Ida matebian nia alin feto langsung bá loke kortina, mas labele tiha ona, mate tiha ona. Mate tiha ona. Signifika katak matebian ne'e mate fatin kedas. Mate fatin kedas, ya, mate fatin kedas. Mas ya, aku, ida uma laran atu problema primeiru ne'e atu hanesan ne'e, ami ladún hatene. Ami ladún hatene, tanba sira hakilar tiha uma laran, ami viziñu sira, ida mós hanesan. Rona mas atu sai mai la iha hanesan ida. So sira na'in haat ne'e halai sai tiha mak foin halo panik be ami. Mai be halo husu apoiu ami, ami bá husu polísia iha mai hanesan, mas labele, ami labele halo buat ida tanba nia kaer hela kro'at ho labarik ki'ikoan, ninia oan, oan ida segundu, kedua, eh? Kedua. Kan tinan hira dehan hanesan ne'e karik? Tinan 2 balu, eh? Tinan 2 balu. Ida-ne'e mak tanis, nia aman ne'e tama bá nia tuir. Aman sai mai, nia tuir. Pokoknya nia la'o bá mai hanesan ne'e, tanis, tanis, tanis hanesan ne'e, entaun ita hanesan laran hanesan de'it atu mai salva mas labele. Fatin mós plot, ita mai halo hanesan de'it la di'ak. Ida-ne'e mak ami deside di'ak liu ita bá polísia para mai halo hanesan de'it atuasaun. Ho kazu asasinatu ne'ebé trájiku tebes ne'e, autoridade judisiál ne'ebé kaer ona suspeitu oras ne'e detein ona iha sel. No liuhusi desizaun primeira instánsia, tribunál nian aplika ona pena prizaun preventiva ba suspeitu ne'e. Ne'e duni ho falesimentu inan doben ho bebé kosok-oan ne'e, mai ita tomak hasa'e orasaun ba Aman Lalehan hodi fó fatin di'ak ba inan doben ne'e ho bebé kosok-oan atu horik ho dame iha reinu lalehan nian.